Kannih cu zumnak in karhlangmi kan si. Kan Bawipa nih kan chunglei in zeidah cang, zeidah kan ton timi ah si loin Bawipa a ṭhawnnak tu rin in ama thawngin a dammi, ama thawngin a nungmi, ama thawngin a ṭhawngmi, ama thawng a dir khomi, ama thawngin teitu a simi hna laksawng kan i ruahchanmi kannih cu hi vawlei ah ai ruahchanmi um ve a um ve ko na te hi vawlei hmanh ah ruahchannak kan ngei cu ti hi vawlei hmanh ah zeidah kan i ruahchan ti ahcun hi vawlei ah hin kan nun lio ah thil ṭha tampi tuah duhmi kan ngei cu te vawlei lei ca hmanh ah khan atu ah zapi huap in kan chim si ahcun fanu fapa ngei ciomi caah cun kan fale caah tampi ruahchan piakmi kan ngei hna cu te. Sihmanhsehlaw kan nih cucu vawlei hmanh ah a hmun lomi vawlei ah hmanh ah cun ruahchannak tampi kan i chia hna. Nate cucu 70, 80 Sam caṭialtu nih cun 70, 80 chung kan nunnak kan ṭhawn deuh ai khin dakaw 70, 80 si ko cu atu lebang ahcun 70, 80 cu nemmam cu kum no tete nunnak liam thluahmah a si. Cu caan caan chia chungah khua sami kan si. Sihmanhsehlaw kannih Bawipa a kawltu ca mi vanṭha kan sinak, zeitlun dah ruahchannak lianngan ngeimi kan si, zei bantuk laksawng nih dah a kan hngah timi hi tuzing hi ka ti kho tawk te ruah khawh kan vun i zuam lai i Baibal Cathiang kha ka vun rel lai. Baibal Cathiang ka rel dingmi cu Timote cakuat pahnihnak a ngan pali a hme pariat khan pariat kha ka rak rel hmasa lai. Atu cun dinnak lukhim kha cunglei ah chiahpiak ka si cang i a dingmi biaceihtu Bawipa nih cu ni ah cun a ka pek te lai. Cun keimah lawng si loin a langh ṭhan lainak a tlaihchanmi vialte zong kha a pek ve hna lai. Hallelujah. Biathiang kan rel ṭhan tikah Bawipa nih thar thlua kan chuahpiak ko seh. Zeiruang ti cu hika kan hmumi cu dinfelnak luchin, dinfelnak luchin kha hi a ṭialtu pa hi cakuat a ṭialtu pa hi Paul si. Paul nih a voihnihnak Timote cakuat ah kan hmumi a ṭialmi cu Bawipa kan dinfelnak lukhim kha cunglei ah chiahpiak a si ee ti. Luchin ti hika hi tu ka vun relmi khi sia cung te a lihmi si i cunglei ah chiahpiak kan si. Dinfelnak nihin na Bawipa caah dinfel tein a ummi hna nih hmuh dingmi kha a si. Kan Bawipa nihin ah cucu chiahpiakmi, cucu laksawng cu a co dingmi ka si na si timi kha remind ti theihter ṭhan ka vun in duh hna. Dinfelnak luchin Bawipa caah ka nu zing te hna ti tu ah hin ka pi kha cu tu zing kha vun lu kho lo caah amah he upa bik va si hnga i cu a changtu ahcun ka nu zing va si hnga i ti ka nu pa tlung nu va si hnga i cun ka upar tein keimah i pabiak ti tu zing ah hika ah a lut khomi ahcun kanmah vial lak ah kanmah le kum rup te cio in khan Pathian caah zumtlak tein Bawipa ca dinfel tein kan rak cawlcanghnak laksawng kha kan hmu lai. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah lawng hi ka si lai lo ee ti Paul nih cun a timi cu Paul cu zumtlakmi Bawipa caah amah caah nunnak a dih dong tiang caan a pemi amah caah ai hmangmi pa Khrih caah thih tiang zumtlak i a cawlcangmi pa si. Amah hrimhrim nih cunglei ah khin cu laksawng cu chiahpiak ka si ee tinak kha ka hin fiang tein kan vun hmuh khawh. Cucaah cucu amah nih a timi cu keimah lawng hi ka si lai lo ee ti keimah Pathian caah zumtlak in a nungmi dihlak caah hin cu laksawng cu hmuh a si la co an co dih lai ee a ti tikah khan vun i ruat tawi ka nu le hna nihin kan taw cuahmah mi hi nihin Pathian ca kan kar kan hlan cuahmah mi hi a man a ngei tuk timi hi tuzing ah khan vun in theiter ṭhan hna ka duh. A sunglawi tukmi a si. Bawipa caah zumtlak te le Bawipa caah dinfel tein khua a sami hna ca i laksawng hi cunglei a um dawkaw. Cucaah cun zei bantuk kan dam lo caan zongah kan zei bantuk dirhmun kan phak zong i Bawipa kan fuh tikah hin a phu bak Bawipa kan panh tikah kan thinlung kan ruahnak Pathian kan pek tikah khin cucu a phumi hrimhrim a si. Zei ruangah kannih cu a co laksawng. laksawng a co dingmi hrimhrim kan si caah cu laksawng hmuh ding i ai timtuah cuahmah mi kha kan si caah hin zei bantuk i kan retheihnak kan dernak kan ka zei bantuk thil hmanh nih dawn kho loin Bawipa a fuhtu le Bawipa a kawltu hna hi kan van ṭha tuk hringhran. Cu laksawng nih cun dinfelnak laksawng nih cun a kan hngak ko timi te kha vun chim ta ka duh. Cun a rawk kho lomi bawi luchin te cucu zeikhoi dah kan hmuh khawh lai ti ahcun Kuaring kuat khatnak a ngan pakua 25 ah khan ka vun zoh lai i Cun laksawng hmuh awkah aa zuammi kip nih zeizong vialte kha an i sum. Cun cuti i an i zuam cu a rawk kho lomi teinak lukhimh hmuh awk caah a si. Asinain kannih cu a rawk kho lomi hmuh awk caah a si e ti. A rawk kho lomi hmuh awk caah hin ai zuammi kan si e ti. Hallelujah. Hika zawn te cu ka vun duh deuh lo caah khan Bible dang ah ka vun rel ṭhan ta lai i mu. Pakua nak pakua 25 hi hika te hi vun ṭha deuh rua lai. Zuamnak ah tel a duh vemi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein an um tawn. Cu ti i an um cu a uai kho lomi pangpar lukhim hmuh awk caah khan a si. Asinain kannih tu cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhim hmuh awk caah khan a si. Hallelujah. Kannih cu ti kannih kan i zuammi cu e te zeitik hmanh a uai ti lomi pangpar lukhim hmuh awk caah khan ai zuammi kan si e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nu le hna kan i zuam hnawhchanmi hi zeitik hmanh ah a uai ti lo dingmi khi dakaw si cu. Mi tampi hi vawlei ah ai zuammi hna cu Thazaang ṭhawnnak leknak zong an i zuam ti. Tu ah mi tampi in phunphun in kan hnulei ah kan fapa Joshua van kan don cu ti ko. Vawlei ah hin ai zuam ve mi pa. Cucu thi deng in amah zong ai zuamnak thawng Bawipa bawmhnak thawng in miphunpi nih thlacam bawmhnak thawng in Mah cucu ai zuam tikah cun teinak a vun hmuh tikah cun cu a uai khomi a rawk khomi caan tawite ca hmanh ah kan lawmpimi kha a mak tuk ti ko. Indiana nih khi a va a vai chuihnak a vai thonghnak khua i an tam nih an hei tam ning kha online kan hei zoh cu vawlei cungpi nih a lawmhpi cu ti. Cun Zeidah hi Indiana a ra le Lai miphun thong 40 kan umnak CEBC biakinn bak ah biakinn tlum lo tiang in khat tein nu hna nih phunphun in mino hna nih lamnak he a phunphun in kan don. Khen nih khin tampi a fianter. Cu a uai khomi a rawk khomi caan tawite ca hmanh ah lawmhpiak an si i pangpar pek an si. Sihmanhsehlaw kannih cu ee ti a uai kho lomi chiapiak kan si ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan tha a chiat ding hrimhrim si lo zumtu caah hin cun Pathian lei kar kan hlannak ding ah hin kan tha chiatnak pakhat te hmanh kan ngei ding si lo i kan i lawm tuk dingmi khi si. Nihin kan tuahmi Pathian ca zumtlak tein nifatin tein Bawipa ca kar kan lannak man hi Pathian cunglei ah lukhim chiahpiak kan si dakaw. Cucu a uai kho lomi sui lukhim chiahpiakmi kan si caah hin thatho tein Bawipa hi hngak ko hna u sih. Bawipa nih a tuah dingmi caan ca hin lungtho thatho tein kar hlan ko hna u sih ti kha vun chim ka duh. Cun Timote a ngan pahnih panga chungah ka vun rel rih lai i Kuat, kuat hnih Timote a ngan pahnih si lai mu. A ngan pahnih a hmi panga ahcun tlikzuamnak ah a tlimi tanai i a vun bawmtu si lai. Tlikzuamnak ah a tlimi pa tlikzuamnak phung kha a zul lo ahcun laksawng kha a hmu kho lo ti. Tlikzuamnak ah a tlimi pa nih cun ee ti. Tlikzuamnak ah khan ti. Ai zuamnak ah khan phung kha zulh lo ah khan cun ee ti laksawng a hmu kho lai lo ee ti. Nihin ah Bawipa caah kan i pumpek lio ah hin ti Pathian phung tampi um ve. Bawipa nih phung a kan suaipiak ve mi ahcun a pakhatnak ah amah dawt bu tiin phung kha amah nih phung le lam a kan suaipiak mi nawlbia a kan pekmi cu ka nawlbia hi nan zul lai. Hallelujah. Keimah hi nan ka dawt bik lai timi phung hi a kan suaipiak. Keimah hi nan ka dawt bik lai. Keimah nakin zei pathian hmanh nan zuan lai lo, zei khua hmanh, zeihmanh keimah hi a hmasa bik in nan ka chia lai timi phung hi Bawipa nih a kan suaipiakmi kan si. Hallelujah. Cucaah cu cu phung zul in kal dingmi kha kan si. Bawipa kan dawt biknak, Bawipa kha zeitluk in dah kan dawt ti kha a hmasa bik ah Bawipa nih theih le hngalh a duhmi cu si. Cu i ai zuammi hna hi tikhin ta menmen sawsawh in ka phung men sawsawh in khan tlikzuamtu pa nih laksawng phung buar in a um ahcun cu laksawng cu a hmu kho lai lo a ti ti ahcun hi laksawng hmuhnak ding caah hin zumh awk tlak ngaingai kan hau tinak kha a langhnak si. Kanmah duh salam tiin hi laksawng hi hmuh khawh hi a rak si lo. Bawipa nih lam a sermi, upadi le phunglam a sermi kha zul in khan cu cu teinak lam ah cun a kal cuahmah ding cu kan si. A langhter ngaimi cu bawlung an chuih ti, bawlung an chuih tikah cun cu bawlung chuihtu hna nih bawlung an chuih tikah phung an suaimi kha an zulh lo ahcun awa kat an pia hna, a ni kat an pia hna le an chuah hna. Kuin chung bak ah tlaknak nawl an ngeiter hna lo. Cucaah cun nihin ah zumtu tampi hna hi cucu laksawng hmu dingah ai zuam cuahmah mi kan si lu cuahmah caan ah hin phung buar kho kan si. Duhning in Bawipa lam in Bawipa nih a kan suaipiakmi lam lo in khan kar a hlang khomi kan sinak hi hi nih hin a vun langhter. Timote cakuat pahnihnak pahnih panga nih hin fiangte a vun langhtermi cu phung a buartu hna nih cun e cu tu cu laksawng cu an hmu kho lai lo ee timi kha ka hin fiangte a vun langhter. Cun a bawmtu dingah Hebrew a ngan 12 kha Hebrew 12 nak kha te kha pakhat pahnih te ka rak rel lai. Hi tluk i vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cu lam a kan dontu thil paohpaoh le kan tlaichan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a ṭhu cang. Hallelujah. A ṭha tu hringhran ti u. Hi tluk vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh e ti. Zeidah hi ka nih a langhter te cu vanrang zat in a nan fiang dik maw? Tette timi cu nangmah ca hman zeitlun dah tette na ngeih ti. Pathian le nangmah nih ni pehtlaihnak Bawipa nih an umpinak tette tampi na ngei cu. Keimah si ah cu ka hmit tiin Bawipa nih ka nu zing nih hramthok thla vun cam bantuk tein Bawipa caah kar ka rak hlannak ah Pathian he ka pehtlainak ah Bawipa ka dawt deuhnak ruang ka sunghmi vawlei lei ka sung rua ka rak timi tampi a um cu ti. Cu vialte cu ka tette an si dih lai. Hallelujah. Cu tette tampi nih a ka kulh, a kan kulh. Cucu Paul lawng kha a kulhmi si lo. Ti hi sorry, catialtu cakuat ṭialtu pa aho si cu a langhter lo caah hi hi aho si hi kan thei lo natin hi nih hin a chim tik le tette khan tikah khan zeitlun dah a nunnak ah Pathian ṭhatnak vawlei lei ah sunghmi tampi a ngei timi khi a langmi si. Cucu vawlei lei Bawipa ai bochannak ruangah le Bawipa a fuhnak ruangah a sunghmi vialte kha ka tete cu an si te lai ee ti kha dawkaw hika nih hin a vun langhtermi si cu. Cucaah cu lam a kan dawntu cu laksawng hmuhnak dingah cu dawntu tampi rak um ve ti hi hi nih hin fiang tein a langhter. Cucaah cu kan tlaichan tawnmi vawlei sualnak, palhnak, vawlei sinak, vawlei duhnak, hakkaunak, duhfahnak vialte zeizong vialte hi hlawt i amah kha Jesuh Khrih kha zohchin Jesuh Khrih kha zeitindah kan i zohchi lai ti ahcun kan i zohchi dingmi ahcun Jesuh Khrih vawlei an nun lio cu thla a cam zungzal nak kha kan hmu. Zeitlun dah thla a cam. Cun taksa in a nun lio hrimhrim ah Jesuh Khrih cu zeidah a tuahmi pa si cu a pa rian kha lungtho tein a bawm i on au lo tein a pa rian le tama rian a bawmtu si timi kha hmuh khawh a si. Cucaah cun hi vawlei kan nunnak zongah hin taksa rian zongah hi dinfel kan rak herh tinak hi a lang. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Thlarau ca lawng ah khan si loin ke cun thlarau ram zong cu cu taksa ram i kar kan hlan ve rualrual i thlarau ram lei hrimhrim ah hin Jesuh Khrih kan i zohchi a haunak hi lam tampi um cu ahcun Jesuh Khrih cu a zungzal in thla a cam. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun mi a thleidang lo Jesuh Khrih cu. Mi thleidannak pakhat hmanh a ngei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi mi caah cun mi vialte an i tlum. Cucaah cun vawleicung khua ramkip ummi hna na caah hin Bawipa dawt tukmi ka si. Bawipa Khrih dawtnak ai fiang cangmi hna nih cun thleidannak vialte hi vailam ah Bawipa nih a kan chahpiakmi cang dih cangmi kha i rinh i thleidannak Gentile, Judah, Zophei, Senthang, Thantlang peng, Hakha peng tinak vialte Lai e Zo e tinak vialte kan ri i thleidan tonnak vialte kha taktak ti ko cu Jesuh hmai ah cun a um lo. Jesuh phung ah cu cu thleidannak vialte cu a dih. Hallelujah. Cucaah cun mi vialte a zumtu vialte cu Khrih ah u le no bantuk kan si i ai daw cikcek ding kan si, ai ruat thiam dingmi kha kan si. Cu phung in cun kar kan hlan tik lawngah khan a rok kho lomi, a uai kho lomi bawi luchin kha a hmu dingmi kha kan si ti kha hika Bible nih ah hin kan vun hmuh khawhmi a si. Cun nunnak bawi luchin kong kha kan vun i ruat ṭhan lai i Nunnak bawi luchin cu khoika dah a um ti ahcun Biathlam 2:10 ah khan kan hmuh khawh i Biathlam 2:10 ah khan zeitindah kan hmuh khawh ti ahcun Sifahnak sifahnak na in dingmi kha zeihmanh ṭih hlah. Hi bia hi ngai hmanh, khuachia nih khan nangmah hneksaknak caah nanmah lak i a cheu cu thong ah a thlak hna lai. Harnak na inmi cu ni hra chung a si lai. Thih tiangin ka cungah zumhawktlak tein um ko, cun nunnak sui luchin kha na hmuh lai ti. Hallelujah. Hi vawlei ah hin zeiruang ti cu sifahnak a hi inn a rak si bak. Sifah retheihnak kan inmi hi atu ah ka uparte a dirhmun ka chim ah cu zeitlun dah na rung na na taksa si a fah ti a cho lova ka ti lo mu na rethei sihmanhsehlaw hi sifahnak kan inmi cu hika nih a langhter mi cu caan tawite lawng si lai e ti. Hallelujah. Caan tawite lawng si lai ti. Hi tluk in na retheih bu na sifah bu Bawipa a aw thei na hei duh ning. Ka bia Bawipa nih bia a ka chimter mi na ca a hei thlum ning khi Bawipa ai lawm tuk timi khi cu tuzing zong ah hin thazaang vun in pek ṭhan ka duh. Bawipa nih na chunglei ṭemṭawnnak a simi tu bantuk tiin na intuarmi vialte zong hi Bawipa nih a rauhhlan ah in lakpiak dih ko seh. Jesuh min thluachuah kan pek. Na cungah ṭhawnnak phan ko seh. Thla kan cam tik hrimhrim ah ka thaw kai za ti lo timi um lo tiin thaw vialte a ngeitu kan Bawipa Jesuh Khrih nih thaw vialte in chap ko seh ti zong kha hi hmun in thluachuah vun in pek ta ka duh. Cucaah cun nunnak bawi luchin kha kannih cu a hngakmi kan si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cem pakhat pahnih ahcun zeitindah a ti rih ti ahcun Ku le ka no hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha i rel u ti. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bo loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho lo in um sual loin a dong tiangin in ko u. Hallelujah! Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh bia kan rel ṭhan tikah amak ko u hika i James cakuat ṭialtu pa nih hin a rak ṭialmi cu ku le ka no hna hneksaknak nan cungah a tlun a phunphun a tlun tikah khin van ṭha ah i rel ko u ti. Cucaah cu cu van ṭha ah hin zei ruangah dah hi ah cu vawlei lei phung in cu mihrut kha lawh kha si ko. Atu keimah ka dirhmun zong chan tampi cu mihrut bantuk kha an ka lawhter. Keimah le keimah lo zong hi aw ka, ka dirhmun hi zei ngaingai dah si ti hi aw ka hrut hlah maw ti ka ruah caan ti hi anmah nih na hrut an ka ti tikah ka hrut taktak ruah kai ruah caan zong a um ko. Sihmanhsehlaw kan rak hrut nemmam lo. Pathian hmai ah a fimmi tu kan rak si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih hin Daniel ah khan hruaitu ṭha hna cu e te van arfi bang an ceu lai a ti cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hruaitu ṭha cu zei bantuk dah hruaitu a ti hna, ṭha a ti hna ti ahcun amah ca zumtlak te a nungmi hna khi dakaw Pathian nih hruaitu ṭha hna timi hna cu an si cu. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nangmah caah khan nangmah le nangmah kha hruaitu ṭha na si ti kha zeitin hmanh philh hlah. Hallelujah, Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Keimah caah hin keimah le keimah hi Bawipa nih hin hruaitu caah a ka chia. Kai hruai tikah khin Bawipa duhmi lam a si maw? Pathian ning in phung ning in tin ai hruaimi ka si maw timi hi tuzing zong kha vun i dap ṭhan hna u sih law. Cucaah cun hneksaknak a phunphun kha zeihmanh a bomi um lo i a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah in kho lo in um sual hlah u law in khawh i zuam ko u. A dong tiang tein ing ko u ti khi hika cem nih hin a kan forhmi cu si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. A mak tuk ko lo maw? Cucaah cu hi vawlei ah kan sifak rua, kan har rua, kan rethei rua, kan rat ti lio ah khin Bawipa nih chiahpiakmi kha a orhmi le a cuanmi kan si tikah cun cu vialte laksawng hmuh ding ah hin Bawipa nih a kan i ruahchanmi laksawng kha kan hmu hrimhrim lai ti kha i thei hna seh ti kha a kan duh. Hallelujah. Cu thei bu te le cu hngal bu tein cun kar hlang chin hna usih ti zong kha vun chim ka duh. Cun sunparnak bawi luchin cu Peter cakuat pakhatnak a ngan panga pali ah kan zoh ṭhan lai. Peter cakuat Pakhat pali ahcun zeidah zeitindah ti ti ahcun cucaah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin cu nan hmu lai ti. Hallelujah. Hika Peter hrimhrim nih fiang te chim. Zohhmanh u atunai ka rak rel cangmi ah khan Timote kha Paul nih zong nih a chim cu ti Paul nih a chim cun James nih a chim cu ti Biathlam chung kan relmi kha Johan nih a chim cu ti atu hai Peter zong nih a chim cu a chimtu hi mi tampi hi lusui hi laksawng hmu ding ah hin a kan forhtu hi minung tampi an si. Pakhat lawng si lo. Paul amah lawnglawng kha si lo ti zong kha theihchih ding ah ka duh. Atu i a kan forhtu pa hi atu i bia a chimtu pa hi Peter a si i Peter nih cakuat a ṭialmi si i Tukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin cu nan hmu lai ee ti. Cucaah cu sunparnak bawi luchin hi laksawng hi Bawipa caah zumtlak tein a nungmi hna Bawipa caah zumtlak zum awktlak tein a nungmi hna pastor te ti a Lai holh in kan vun chim ahcun pastor te nih tukhal hna nih an hmuh dingmi khi a va si hnga. Tukhal hna nih hin nihin ah hin ka ruahpiak tuk hna tampi hi an hmu te hnga maw ti hi ka ruat tawn. Hi an Bawipa nih hin taraphu hi a pe ve hna hnga maw ti hi ka ruat tawn. Zeiruang ti cun nihin tampi cu anmah caah Pathian ca nak hmanh in minung caah minung mithmai zoh in biaknak inn ah kar a hlanmi tampi kha hmuh an si. Cun zeitluk in dah Pathian caah zumh awk an tlak, zumh awk tlakmi hi zeizah dah an si hnga timi zong khi vun ruah ngaingai a hau. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi cu laksawng cu Pathian nih chiahpiakmi kha kan si i Bawipa Jesuh a rat tikah cun cucu tling tein cu sunparnak bawi luchin cu a hmu dingmi kha kan si. Cucaah cun kan nunnak hi nihin ah kannih hi hi vawlei ah kan um lio caan ah hin cu laksawng hmuh awkah hin nifatin tein ai timtuah cuahmahmi hi kan si timi hi theihter ṭhan, hngalhter ṭhan kha ka vun in duh hna. Cun Thessalon 2:19 tari hika hi. Hika cun lawmhnak luchin kha si. Thessalon cakuat pakhatnak a ngan 2:19 khan kan vun zoh lai. Cucu zeitindah kan hmuh ti ahcun A ngaingai ti ahcun midang ahohmanh si loin nanmah hrimhrim hi kan Bawipa Jesuh a rat tik i a hmaika i kan dir tikah kan ca i ruahchannak le lawmhnak le thangṭhatnak cu nan si lai ee ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih a rat tikah khin zei ka ti lai amah hmai ah khan ti an i lawmhnak ding hi Thessalon cakuat hi Paul nih a ṭialmi ṭhiamṭhiam a si i Paul nih hika hin a chimmi cu nanmah hrimhrim a ti tikah khan Bawipa amah nih amah hmang in zumtu hna ti thlarau a rak tlaihmi hna pawl hi cu zei he dah ai pehtlai ti ahcun evangelist pawl ti evangelist hna nih mi tampi thawngṭha an chim hna i an tlaih zumtu thar an ser hna ka ti lai cu foina missionary hna evangelist hna nih an co dingmi laksawng ti nihin ah cucaah cun cu laksawng cu mi vialte kha chiahpiak kan si. Paul nih hin nanmah hrimhrim ca a kuatmi hna hi anmah Thessalon khuami hrimhrim kha hi nanmah hrimhrim hi ee ti kanmah Bawipa hmai kan dir ti tikah kan hmai hngalhnak cu nan si te lai e ti tikah khan anmah hmang in ai thlangmi hna kha a sawh duhnak si. Cucaah cun nihin ah hin kei zong hi ka tampi hi kai ruat ka ruat tawn. Bawipa na hmaika ah hin vawlei hi vawlei ka nun ri lio ah hin Bawipa cu laksawng cu hmuh ding ah hin Bawipa ka duh ve ti hi ka ti. Cucaah cu thla nan ka campiak lengmang Bawipa nih a ka zaangfah lai ti zong ka zum fawn. Cucaah cun ka nu le hna kanmah le cucu zeicahdah atu zong hmuh ding zong he kai tim fawn. Zei ruang ti ahcun nihin na Pathian dawtnak a thei rih lomi na fapa na fanu ti nangmah na va maw nangmah hmang Bawipa dawtnak a theih ahcun cucu laksawng nih cu an hngah ve timi kha theih ding kan theihter duh hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Kanmah le ti kho tok tein nihin cun kanmah nih missionary kha kan thla hna hei ti bantuk mu chawva in kan thla hna tikah cun cu i an va chimtu hna nih Pathian rian an ṭuan i laksawng Bawipa nih a pekmi hna kha kan i hrawm ve lai ti zong hi vun theiter chin hna ka duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bible sian hna nan kaiter hna minung nan sersiam hna i cu ni cu ama rian dinfel te an ṭuan i Bawipa rian ah an hmuhmi thlarau kha Bawipa nih cu laksawng cu hrawmter vemi kha kan si ti zong kha vun chim ka duh. Cucaah cun nihin vawlei kan nun lio caan ah hin ti a tlawng sawsawh a nung sawsawh khi kan rak si lo dakaw. Hi kan tuahmi zing fatin te Bawipa caah kan i peknak, Bawipa kan auhnak pawl hi taktak te ko cu pakhat te hmanh a lak ah si lo. Hallelujah Bawipa min thangṭhat ko seh. A zapi te Pathian nih a kan khonpiak dih i cu bantuk a khon dihmi kan i ruahchanmi hi nihin vawlei ah caan tawi ti ca lawng hman kha si lo e zungzal a hmunmi Pa Pathian nih dakaw amah nih hrimhrim nih cu vialte laksawng cu chiahpiakmi kan si cu. Cucaah cu kan sinak te hi zeitluk in dah man ngei ka si. Bawipa na caah man ngeitu ka si tiah nangmah le nangmah kha vun i ti tuah. Pathian ca hi man ngeitu man sunglawitu dakaw kan rak si cu. Bawipa ca hi man kan ngeih ning hi khuaruahhar dakaw kan rak si cu. Cu laksawng vialte tunai ka rak chimmi pakhat, pahnih, pathum, pali, panga laksawng phun nga ka chim ti. Cun phun ruk in ka vun chim lai. A pakhatnak a donghnak ah khan zei hei dah ai pehtlai cu thianghlor ah kan i tel la maw? Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Pathum 17. Korin cakuat Biathlam panga ka rak rel ko la mu pakhat te Bible kha tampi ka ṭial caah khan. Biathlam panga pahra nak ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun kan Pathian rian tlangbawi bantukin a ṭuan dingah siangpahrang phun ah ser kan si i annih cu vawlei cung vawlei cu an uk lai a ti. Hallelujah. Nangmah le keimah hi ti ko kan Bawipa Pathian a rian kha dakaw tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah khan Bawipa nih khin fialmi kan si cu. Cucaah cu vawlei hi vawlei atu nizan a thimi pa kan pa Reverend Thang Mang kha te amah a ruak kong ah kha bia an chim cu. Mah khan bia a chimtu pa nih a chimmi cu Bawipa nih hin ee ti van thar hi a ka hmuhter ee ti cu Makhakha pakhat pa nih chim a nuamh ning hi khuaruahhar si. Van thar hi cu zeihmanh kha thleidannak zeihmanh um ti lo le nuamnak le lawmnak in a khat e. Van thar hi a um taktak ko e timi kha amah nih khan a thi lai ah a ka chim e ti langhnak ka hmu a ti ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cu kan hna nihin ah hin kanmah zong hi ti kanmah hi kan pum vialte hi hi nihin ah kan pum vialte hi amah nih a kan thlen lai i nihin hi vawlei kan nunnak ca lawngah tiang lawng a nungmi si lo. Bawipa nih a kan lak hrimhrim lai. Bawipa kan zumnak ruangah ama sin kan phan hrimhrim lai i amah nih hi a rawkmi kan pum vialte ai dawhmi pum in khan a kan thlen lai i cu tikah cun zungzal a hmunmi ah Bawipa nih ama rian kha tlangbawi bantukin a ṭuantu ding kan sinak zong kha theihter chih a kan duh. Hallelujah. Bawipa min seh. Cucaah cu kan nih cu ruahchannak nung kan nung. Hallelujah. Kan si ka nu le hna. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Dinfelnak a pakhatnak ka chimmi dinfelnak bawi luchin, a pahnihnak ah nunnak bawi luchin, a pathumnak ah a rawk kho lomi bawi luchin, a palinak ah sunparnak bawi luchin, panganak lunglawmnak bawi luchin, thianghlor ah lak kan sinak cu vialte bawi luchin a hmumi a sui luchin a hmu dingmi hna cu Bawipa nih hlor kan si lai. Cu panga cu a hmu dingmi hna cu Bawipa hrimhrim nih a kan hlor lai i amah hrimhrim he khan uknak uktu rian Bawipa a rian kha tlangbawi bantuk a ṭuan tu dingah thimmi hrimhrim kha kan si mi sawsawh kan rak si lo timi kha tuzing ah nan sinah thazaang pek le fiannak thawngṭha vun in chim hna ka duhmi si. Cucaah cun nihin kan dirhmun in hin kan sinak te hi i lunghmui hna u sih. Bawipa, ka ca a chiahpiakmi na ka ngeihmi cungah hin kai lawm tuk. Hi laksawng hi a co kho ve dingah ka nunnak hi ka sersiam ko timi tu Bawipa sin tu hal hna u sih. Cucaah cu amah ca zumtlak kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa nih kan bawm ko seh. Cu vialte cu thawngṭha ni hrawm khawhmi cu siselaw kan dihlak ca Bawipa nih thar thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.